Alo, sai yietc zungv mienh muoz gorqv bung oc. Ih muonz nyei yie aengx gorngv diuh lungh hnoi gouv. Diuh lungh gouv, lungh hnoi gouv nyei haiz gorngv maaih norm mbuox gorngv heuc gorngv aqv. Gorngv nor, dauh mbopv gapv norm duqc nor, nyiemc dongh ninh doix nor gorngv. Naaiv haiz gorngv nor lungh hnoi nor, maaih dauh mbopv gapv maaih norm duqc nyiemc nor, dongh ninh doix nor. Dauh mbopv naaiv mingh kiepv. Naaiv haiz hnoi guv daaih nor, norm duqc naaiv biauv a'nzaauc lorz norm duqc a'nzaauc gorngv. Naaiv daaih daaih camv, camv luonh aqv. Naaiv hnoi ganh dauh mbopv mbuox gorngv, mbuox norm duqc gorngv, dauh dongh ninh duqc aac, naaiv dongh wuov buo nyiemc dongh ninh taux ih hnoi naaiv yie daaih dongh ninh muoz naaiv camv luonh sung aqv. Dongh ninh muoz naaiv maiv gaengh mingh dietc luonh taux yie naaiv biauv wuov. Naaiv ih hnoi dongh ninh muoz mingh yie naaiv biauv a'nzaauc orqc. Dauh duqc gorngv, ziex hli mingh taux dongh ninh muoz hingh deic-bung naaiv yaac maiv faaux duqv taux dongh ninh muoz naaiv biauv. Naaiv yie maiv faaux duqv ndiangx maiv nzuonx. Dauh mbopv naaiv hli joux lauz nor gu'nguaaic ndiangx-deiv lorh. Naaiv dauh mbopv mbuox dauh duqc gorngv, dongh ninh aac, meih guv gapv nzie nzomz nzoih mingh maah! Mingh taux yie naaiv deic-bung, yie ndaangc tor dongh ninh muoz faaux taux yie naaiv biauv wieqv. Maiv youh, dongh ninh muoz guv ngaatc jienv yie naaiv deiv. Naaiv ndaangc yie ndaangc tor dongh ninh muoz faaux taux yie naaiv biauv. Ih nor naaiv duqv aqv. Duqv dauh duqc muangx muangx naaiv haiz hnamv gorngv hnangv nor gunv duqv. Naaiv dauh duqc gorngv, aeqv, hnangv nor gunv duqv. Hnangv naaiv mingh wieqv nzaqc jiex mingh. Mingh orqc. Mingh naaiv nor, dauh duqc naaiv hli mingh longc mingh lamh naaiv ga'naaiv ka'lauc mingh. Dauh mbopv naaiv ninh hli cetv dangh ndau, cetv dangh ndau ninh mingh hlipv lorh. Naaiv dauh mbopv mingh mingh juov juov, mingh mingh juov juov. Naaiv haiz aqc juov haic maiv juov duqv. Dauh mbopv huin daaih, dauh mbopv gorngv, aav, dongh ninh aac, naaiv yie haiz aqc juov mueiz haic. Yie mingh ndaangc naaiv mueiz yaac gunv maiv hiuv jauv mingh duqv taux yie naaiv biauv aqv. Hnangv naaiv naaiv buo nzomz nzoih mingh naaiv, yie nyorng faaux dongh ninh mueiz naaiv diqv daanv naaiv, dongh ninh mueiz nyorng jienv mingh naaiv buo hingx nzomz nzoih mingh duqv dongh jauv dongh hli naaiv. Dauh duqc gorngv, aeqv, dauh mbopv hingx yietv zokv faaux dauh duqc naaiv diqv daanv mingh. Nyorng dauh duqc diqv daanv naaiv, dauh duqc hingx mingh orqc, ka'lorngc ka'lorngc mingh. Mingh mingh taux lungh aanx aqv, jienv aqv. Hingx taux duqv nor dauh mbopv naaiv biauv orqc, naaiv nor maiv gaengh taux biauv, taux nor buoqv ga'hnangv. Naaiv dauh mbopv gorngv, taux aqv, taux yie naaiv deic-bung aqv, dongh ninh aac. Naaiv dauh mbopv tiux yietc ndau mbuox gorngv, naaiv dongh ninh aac, yie naaiv biauv wuov ngaaic ndiangx-deiv wuov naaiv. Naaiv dauh mbopv mbuox nor, naaiv dauh duqc guv ngorngv ngorngv faaux mangc mangc deix, mv jiex mv hiuv nor dauh duqc yaac buatc dauh mbopv naaiv biauv haic, mv buatc naaiv mv hiuv. Naaiv dauh duqc mangc aqv. Naaiv dauh mbopv mbuox gorngv, naaiv ih jaax naaiv dongh ninh mueiz ngaatc jienv yie naaiv deiv. Naaiv yie tor dongh ninh mueiz faaux maiv jeiz naaiv, yie mbuox ndaangc dongh ninh mueiz oc. Faaux naaiv mueiz maiv duqv muangx yie baengx oc, maiv duqv gorngv diuh joux waac oc, haaix zanc haiz bieqc taux yie naaiv gu'nyuoz biauv naaiv dongh ninh mueiz hengx duqv gorngv waac oc. Naaiv dauh doqc gorngv, Aeqv, yie jangx aqv. Naaiv ngaatc nor, dauh doqc ngaatc jienv da'mbokv naaiv deiv, da'mbokv tor, dauh doqc manc manc faaux hnangv. Dauh doqc naaiv hli hu guiex da'mbokv, da'mbokv naaiv muonc guiex naaiv hli hniev lorh. Tor tor kunx liuz aqv, naaiv hingx faaux duqv taux nor diuh ndiangx sapv taux nyaanh taux jienv nor dauh mbokv naaiv norm lauz aqv naaiv. Bun nor dauh mbokv naaiv auv nor bun nor mangc buatc. Mangc buatc naaiv, dauh mbokv naaiv auv cuotv daaih soiv gorngv, O, dongh ninh hu dorc doqc daaih nzaauc orv. Bun dauh doqc maiv jangx taux gorngv maiv duqv muangx yie baengx. Bun nor yietv muangx yie baengx nyaanh gorngv dau nor dauh mbokv naaiv auv. Yietv muangx maiv gaengh lopc dau tengx bun nor porv patv dangh ndortv njiec wuov ndiev ndiangx-gorn wuov hingh wuov ndiangx wuov ndau mingh mun nor, mborqv mun liuz dauh doqc. Naaiv dauh mbokv naaiv haiz dauh doqc ndortv liuz aqv naaiv laangh ganv nyorng yietc gu'ndiev ndiangx-gorn daaih yiem nor juov kaux buatc dauh doqc nyorng oc haaix daaih. Juov juov naaiv dauh doqc nyorng daaih taux nor ndiangx-gorn. Dauh doqc mangc buatc dauh mbokv hnangv, dauh doqc juoz gorngv, Dauh dongh ninh mueiz hnyouv maiv longx. Meih nduov yie gorngv daaih meih naaiv biauv, jaax nguatc nyei, daaih meih naaiv biauv a'nzaauc, daaih naaiv meih bungx yie ndortv mun naaiv naaic. Dauh mbokv gorngv, O, maiv zuqc, dongh ninh naaic jien yie maiv maaih dingh hnyouv nor. Jien yie hnangv mbuox dongh ninh mueiz gorngv, ziouc ngaatc jienv yie naaiv deiv. Juov haaix zanc yie tor jien bieqc taux yie naaiv gu'nyuoz biauv wuov naaiv dongh ninh mueiz hengx duqv muangx yie baengx, meih ganh muangx yie baengx, bungx guangc maiv ngaatc yie deiv maiv jeiz ndortv mborqv mun naaic. Gorngv gorngv mingh gorngv daaih naaiv, dauh doqc maiv nauv aqv, dauh doqc muangx aqv. Jien naaic zanc naaiv lungh maanz aqv, naaiv maiv faaux leiz. Naaiv muoz, dauh doqc muoz, muoz muoz dongh maanz hmuangx hinc taux biauv. Dauh mbokv naaiv nor gorngv dongh ninh doic naaiv nor, guov haiz oix mingh dauh doqc nor a'nzaauc liuz naaiv nor, ninh naaiv gu'nguaaic lauz nor, naaiv biauv nor ninh ngaatc dorh camv njungc biouv yaac nor daaih. Ninh nyaanh gorngv nor mbuox ninh naaiv nor dauh dongh ninh doqc daaih liouh nyanc, gapv ninh nyanc biouv a'nzaauc naaiv biauv lorh, hnyouv guv longx jaiv mv zuqc gorngv doqc. Naaiv da'nqaang ndorm nor dauh mbokv mingh mingh oc, mingh taux nor dauh doqc naaiv biauv, mbuox dauh doqc gorngv, Dongh ninh naaic jien a'hnoi meih maiv gaengh bieqc taux yie naaiv biauv tengx. Ih hnoi yie aengx gorngv daaih mbuox dongh ninh meih jien mingh luonx taux yie mbuo a'nzaauc jien tengx yie nyanc deix gaaiv jien, yie haaix zanc guv daaih dongh ninh meih biauv, meih maiv haaix zanc gengh taux yie mbuo. Dauh doqc gorngv, Yie hnangv gorngv maiv nangc kienx dongh ninh meih naaiv waac. Rồi ôi, sao cứ gọi nhiều thế? A'hnoi meih mbuox yie gorngv mingh meih naaiv biauv naaiv, meih zoux yie ndortv mun liuz aqv naaiv. Ih hnoi yie hnangv gorngv maiv nangc kienx dongh ninh meih naaiv waac. Dauh mbokv gorngv, Maiv maaih oc, dongh ninh naaic jien meih mungv hnamv nor jien. Yie yietc hnyouv yie gorngv mbuox dongh ninh meih mingh taux yie naaiv biauv jien, nzomz nzoih tengx yie nyanc deix gaaiv oc yie naaiv biauv jien. Dongh ninh meih ih hnoi meih mingh naaiv jien meih guv jangx jienv jien meih mungv muangx, yie baengx mungv bungx guangc ngorv jien yie tor meih ngaatc jienv yie naaiv deiv haaix zanc bieqc taux yie naaiv biauv haiz yie mbuox meih gorngv duqv bungx aqv, naaiv meih hingx bungx naaiv ninh maiv ndortv naaiv maiv ndorpc. Dauh mbokv gorngv gorngv samv naaiv dauh doqc aengx haiz kungx muangx aengx haiz. Hnangv gorngv aiv hnoi naaiv guv duqv naaiv aengx gorngv hnoi naaiv mingh aengx mingh. Mingh oc. Da'nqaang hnoi aengx mingh. Mingh naaiv aengx ei fih ndaangc hnoi wuov. Dauh mbopv naaiv njopv faaux dauh doqc naaiv diqv daanv mingh. Dauh doqc ka'lauv ka'lorqc dorh jienv dauh mbopv mingh. Songx lui mbaeqv naaiv deix songx lui. Naaiv mingh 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 taux lungh aanx jienv aqv, aengx taux duqv nor dauh mbopv naaiv nor buoqv deic. Taux diuh ndiangx-gorn dauh mbopv njoux lauz nor gu'nguaaic nor. Dauh mbopv mbuox gorngv naaiv ih hnoi naaiv jien meih dongh ninh meih ngaatc jienv yie naaiv deiv naaiv, yie tor dongh ninh meih faaux maiv jiex jien ih hnoi naaiv meih jangx jienv jien maiv duqv morngx yie baengx oc, maiv duqv bungx oc. Naaiv bieqc taux gu'nyuoz yie naaiv biauv haaix janc haiz yie mbuox gorngv bungx duqv aqv, naaiv meih hingx bungx oc. Dauh doqc gorngv, Aeqv, jangx jaiv ih hnoi naaiv jien a'hnoi ndorpc mun ih wuov maaih nqaang maiv jangx. Naaiv ih ngaatc nor, dauh doqc ih ngaatc jienv bieqc dauh mbopv naaiv deiv mingh, doqc hniev naaiv ga'naaiv. Dauh mbopv aengx tor jien manc manc tor tor. Tor tor jiex lauh aengx faaux duqv taux nor, gu'hin lauz. Maiv dauh mbopv nor, fih ndaangc muonz maiv mbuox jangx dauh auv gorngv mungv naaic dauh doqc aqv hli. Bun nor dauh mbopv auv aengx cuotv daaih aengx coiv, O, dongh ninh hlo doqc daaih a'nzaac orqc. Bun dauh doqc aengx la'kuqv maiv jangx taux gorngv nor nor, maiv duqv morngx njuih baengx, maiv duqv bungx guangc nor diuh mbopv naaiv deiv dorn ndorpc. Bun nor aengx yietv morngx njuih baengx nyaanh gorngv nor dau, maiv gaengh lopc dau. Bun nor aengx ndortv mbapc dangh yietc nor ndiev mingh. Aa loz mun gic oc nor hluiv gaav jien mborqv naaic, taatv liuz naaic haangh duqv korqv, gu'hin lorqc naaic duqv korqv naaic mun nor. Naaiv dauh mbopv naaiv haiz naaiv dauh doqc tortv liuz, naaiv laangh gangv guv aengx tiux yietc daaih liuz juov naaiv dauh doqc. Juov naaiv buatc dauh doqc hengx manc manc nyorng jienv jien mun liuz naaiv dauh taux nor dauh doqc juoz gauh. Meih naaic gorngv dongh ninh doic meih. A'hnoi meih nduov yie daaih meih bungx yie ndortv naaiv, ih hnoi meih aengx bungx yie ndortv mun, taatv gormx yie naaiv. Ga'naaiv daaih mingh maiv yiemc dongh ninh aqv, yie haiz naauv sung aqv. Yie ih hnoi yie zuqc borngz dunx gapv meih. Naaiv gorngv mingh gorngv daaih naaiv, naaiv janc naaiv doqc gorngv, mbopv gorngv ei haaix dauh doqc gunv maiv muangx naaiv, ganh bungx morngx njuih baengx cuotv ndortv naaiv, gunv aengx laaic gorngv dauh mbopv zoux ninh ndortv. Gorngv gorngv nzaeng hu cuotv daaih oc, nor i deix ga'naaiv nzaeng hu cuotv daaih. Dauh doqc gorngv, Daaih yie mborqv meih. Dauh mbopv gorngv, Meih mborqv yie gunv mborqv, yie gunv mborqv duqv jiex. Nyaanh fih borngz lorqc. Ndunh ndunh aqv naaiv. Naaiv janc naaiv nor dauh doqc aengx njietv jangx taux gorngv, Aa, naaic hli oc mbopv naaiv deic-bung maiv zuqc ninh naaiv deic-bung naaiv maiv mborqv naaiv naaiv. Dauh doqc mbuox dauh mbopv gorngv, Mborqv maiv jiex ndiangx hnoi hingx mborqv, ih hnoi yiem gaengh mborqv. Dauh mbopv gorngv, Haaix nor ndiangx hnoi mborqv oc haaix dauh? Dauh doqc gorngv, Ndiangx hnoi mborqv oc, wuov ndiev yie nyei biauv-ndiev mangc njiec wuov ndiev wuov norm domh baengh wuov. Dauh mbopv gorngv, Duqv. Muoz naaiv dauh mbopv naaiv hli longh manc manc ga'naaiv. Ka'lauc ka'lauc manc manc mingh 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 taux lungh hmuangx jienv hingh muoz duqv taux nor, mbopv nyei biauv nyei orqc nor wuov dauh doqc nyei orqc. Dauh doqc nyei hli lamh gorngv dorngc dauh mbopv nyei. Dauh doqc nyei hli lamh nyei gaav manc manc mingh mingh hingh muoz duqv taux dauh doqc nyei biauv. Naaiv maiv mingh lorz duqv haaix dauh liuz borng ninh ndiangx hnoi mborqv jaax gapv mbopv leiz. Mingh lorz duqv nduqc dauh gopv, gorngv gopv nyeic nor. Lorz duqv dauh gopv, buatc dauh gopv oc nor, mbuox gorngv, Dauh gopv aah, ndiangx hnoi meih borng deix kaqv yie mingh, yie orqc. Nor norm gopv, dauh gopv gorngv, Borng yie ngaih kaqv aeqv. Dauh doqc gorngv, Jiex haiz jangx-jungx sung aqv. Dauh mbopv ninh nduov yie gorngv mingh nyei biauv, ih hnoi naaiv hnoi ninh bungx yie ndortv, mborqv yie mun liuz tatv gormx yie naaiv. Bun norm gopv nyeic mangc, Nyeic gorngv, Duqv, ndiangx hnoi yie ndaangc borng meih. Daaih duqv nyei mbuox duqv nor, nduqc norm gopv hnangv, maiv mbuox duqv haaix dauh mv muangx aqv. Longx nyei ga'naaiv. Bun nor dauh mbopv nyei, a'loz nor hnoi lungh maanz ninh mingh gormx nor hnangv, borqv buoqv gimh. Ninh mbuox duqv dauh lomh maauh naaic, dauh guonv naaic, deix ndaauv mbing lorqc naaic, da'giepv naaic, da'nzaih naaic, domh norqc naaiv lorqc. Nor buoqv gimh maah, nguaaz ninh, ninh mbuox duqv liuz orv, daaih njang hnoi daaih borng ninh mborqv jaax nor. Naaiv njang hnoi daaih orv, daaih taux nor ndiev nor buoqv baengh naaiv buatc norm gopv mangc mangc buatc, a'loz naaic dauh mbopv nyei naaic bung gaav jien maaih naaic naaiv camv, camv nzunc, camv cung mbing naaiv lorqc. Naaiv norm gopv ninh mbuox nor, norm duqc gorngv, Aiv, nor wuov naaiv camv naaiv buo nduqc i dauh naaiv maiv borngz duqv hingh, mborqv duqv hingh nor naaiv, meih buo juoqv hitv dorn lungh aanx hingx, hitv dorn lungh aanx naaiv yie naaiv ndaatv ngaengc, yie naaiv jaux naaiv lorqc, gunv ngaengc naaiv hingh mborqv duqv. Naaiv nor norm duqc ganh norm gopv naaiv caangh laangh nor wuov naaiv, norm duqc ziouc mingh nduov nor dauh mbopv gorngv, Dauh mbopv aah, yie hli maiv gaengh mborqv duqv jaax gaax meih, ih jaax yie nyei diex maac maiv gaengh daaih taux naaiv. Naaiv hitv dorn yie mv gaengh mangc buonc naaiv hmien yie mborqv meih, meih gapv yie fih mborqv naaiv hitv dorn. Meih mienh hnangv haaix camv naaiv meih mborqv daic liuz yie naaiv, yie diex maac gunv maiv duqv buatc yie, yie gunv maiv duqv buatc yie diex maac. Nduov nor naaiv. Dauh duqc nduov dauh mbopv nor, dauh mbopv gorngv muangx muangx deix, dauh mbopv gorngv, Aeqv, hnangv nor zaqc duqv. Naaiv juov, naaiv juov taux hitv dorn nor, lungh juangv muoz, wuov muoz nqaaiv naaiv, nor gopv nor hli juangv maiv dongz duqv liuz naaiv, lungh juqc juov lungh hitv dorn lungh aanx naaiv nyutc duqv ga'hlen daaih naaiv. Naaiv ndaatv naaiv lorqc guv ngaengc, maaih nyutc pui cuotv naaiv jaux naaiv lorqc guv ngaengc cuotv daaih ninh borngz duqv ni. Naaiv juov, naaiv nor buoqv baengh naaiv hli mienh naaiv baengh orv. Mienh naaiv nor zoux liangx liuz, nor hnyapv daaih nor liouh nor buov nor luonx naaiv maaih ndiangx-ganx ndiangx-lorqc naaiv nor buov douh nzauc naaic. Naaiv nor mienh buov norm domh douh nzauc aqv nor. Aengx guix guaax douz aengx buov mou wuom nor. Liouh nor lungh juangv naaiv ga'naaiv nor zoux nguaai buoz-jaux lopv naaiv nzaaux naaiv ziouc nzaaux wuom-gorm ni. Naaiv mienh buov jangx nor, maiv zeiz nor mienh naaiv muoz liuz maiv uc nor. Naaiv nor guanh ga'naaiv naaiv daaih nor, hanc daaih nor borngz jaax nor, dorn juov juov lungh aanx. Naaiv nor norm gopv hlung hlung ndaatv hlung hlung jaux naaiv lorqc, naaiv ngaengc cuotv daaih lorqc, naaiv ninh mbuox norm duqc gorngv, Norm duqc aac, meih nzorng mingh mbuox nor gorngv borngz aqv, ih jaax naaiv yie borngz duqv. Norm duqc ziouc mbuox dauh mbopv gorngv, Borngz aqv mbuo, ih jaax naaiv. Naaiv dauh mbopv nor bung naaiv camv orv, maiv jiex nzungc gaav nor, bung naaiv nduqc norm gopv. Nor bung naaiv mbing naaiv lorqc, gunv nyiemv jienv ndiangx-ganx nor gorngv nor borngz naaiv. Bun norm gopv wuov norm bung ziouc njietv nzokv mingh nyokv jiex faaux dauh mbing naaiv muoz-jorng nqaeqv mingh. Dauh mbing nqaai daic naaiv gorngv, ninh nyokv nyei, nyokv yiem muoz-jorng nqaeqv aqv. Bun deix dauh mbing ga'nor ndaam ndiangx-ganx daaih hutc nor norm gopv, bun norm gopv njietv nzokv guiex. Dauh guonv naaic, nor gorngv guonv naaic li deix ndaauv naaic, njietv nyokv bieqc norm hmien nor. Ov lorh, bun nor deix deix dauh daaih mbing daaih hlutc jiex nor dauh mbing nyei. Mingh jorngx nqaeqv maiv jeiz nor norm gopv taic liaqv, mbuo mborqv duqv ninh naaic, ninh yopv mingh deix nzomc aqv. Mborqv njiec nor dauh mbing, nauv liuz mingh jorngx naaic. Liuz ninh ndorpc nor ndau. Ninh wuov dauh guenv naaic gorngv, Nyokv yie naaiv mienh aqv. Deix dauh mbing mbing guenv guenv gorngv mingh borngz ninh mborqv nor norm gopv, aengx njaaux ndiangx-gaanx mingh aengx mborqv wuov dauh ninh faaux naaic dorngh mingh. Aengx cuotv saam hlieqv liuz aengx bueix nor norm gopv guv nzopv dangh faaux wuov dauh ninh hmien, nzopv dangh faaux wuov dauh ninh m'nqorngv guv hnoi joux, bun nor guanh ga'naaiv gaax giepv nor lorqc guv hnoi naaiv. Fih mborqv gorngv nor mborqv norm gopv mv jeiz guv maiv mborqv duqv juqc ninh guv ganh hnoi nor mborqv. Zingh buoz buoz nauv hmien hmien naaiv lorqc guv cuotv saam hlieqv liuz bueix nor, ndui ndui nor. Bun dauh loz-maauh mangc buatc haiz gamh siex cung aqv. Hnamv gorngv naaic, maiv dangc loh, naaiv ninh jiex biaux duqv yie nyei maengc yie maiv borngz maiv borngz aqv. Naaiv nor beiv ziangh nqaang dauh loz-maauh nor, zuqc ngorngv ndongc nor gorngv, biaux naaiv nor biaux haaix, biaux gorngv biaux bieqc nor, mienh naaiv douh nzauc daaih bingx. Naaiv douz ninh ndang ninh jeiv jiex ninh mv gengh duqv naaic, ninh wuonv hongc naaic douz taanx naaic, biaux bieqc mingh bun kuatv zuqc douz ninh mv gengh aengx jieqv hu jienv daaih zingh buonv nor zingh mbic douz jaamh jauc liuz naaic biauv daic. Naaiv norm gopv nyopv jiuc faaux nor dauh nzaih naaiv biorngh mingh bun nor, jiepv gorngv nor, borng dauh nzaih mborqv, yietv guaix njueic ndiangx-gaanx, zingh bun dauh nzaih naaiv hmien nyaux liuz ih jaax naaic. Naaiv maaih norm domh norqc naaiv, mangc buatc nor naaiv, bueix liuz liuz nor haangh gaaih mun bueix hnamv hlieqv nor nauv buoz nauv jauc hmien taatv liuz, m'jorng m'jorng nauv liuz nor, nor haangh gaaih mbing mbing jiepv jiepv deix ndaauv guenv naaiv, bueix liuz naaiv, norm domh norqc, loz-maauh biaux domh norqc hnamv gorngv, naaiv ninh ziouc guv biaux. Yietv huin sin biaux naaiv nor, ei mbuo gorngv dorng biaux naaiv, aengx dorng hin daaih mangc gaax guanh gaaih. Zingh buonv nor saaiv faaux nor bieqc tiux bieqc nor mouv wuom gorm mingh bun ninh huv naaic jaux ngutc liuz hlieqv liuz naaic. Ih jaax domh norqc jaux hlieqv nor haiz gorngv, naaiv nor, naaiv diuh gouv naaiv gorngv aqv, naaic loz-maauh jaux naaic hlieqv nor, guaax douz jaamh ninh jaux. Nor naaiv douh nzauc jaamh ninh, jiex douz jaamh nor ninh hingx jaux bingx, gorngv biaux bingx, biaux bieqc nor douh nzauc nor. Maaih norm domh norqc naaiv nor tiux bieqc nor, mouv wuom bun wuom huv ngutc ndopv hlieqv liuz jaux naaic. Maaih naaic nzaih naaiv nor gorngv, m'jorng nyaux naaic hlieqv, hmien nyaux, biorngh nyaux naaic hlieqv, dongh nor mbic guaengx ndiangx-gaanx bieqc nor. Naaiv diuh gouv naaiv taux naaiv naaiv liuz aqv. Naaiv nor haiz loz-hnoi mienh nor gorngv nor maiv hiuv nor witv maaih laengv nor maiv nor. Naaiv haiz nor gorngv naaiv mbuo guv nzaaux deix gorngv hnangv. Naaiv yietc zungv muoz-doic muangx yaac haiz mv gamh doix, naaiv mbuo nzomz nzoih gorngv caux ninh doix oc. Corc yietc zungv